Los saib tus maum nyuj kuj zoo na. Kub ces zoo tshaj plaws. Kuj zoo tas zog li. Saib na, maum nyuj kuj zoo, number ib kiag lawm. Tus maum nyuj no laus na, ntxiv muaj li, dav li 10 xyoo. Yeej muaj li rau xya pom, maum nyuj kuj zoo tiag tiag ne. Tsoom phooj ywg na, leej twg nyiam cov maum nyuj kuj zoo li no ces kuj zoo tshaj plaws li na. Xyav los ntawm yus xwb na. Maum nyuj ces zoo nkauj tshaj plaws lauj, yig los zoo tshaj plaws lauj, xim plaub los zoo tshaj plaws. Kuj zoo tiag tiag, tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Tab sis laus zog na, tsoom phooj ywg na. Yim zoo tiag tiag na. Zoo tas zog li lawm lauj. Maum nyuj sib nraus ces kuj tsuas zoo no xwb na. Peb cov maum nyuj Hmoob tsis pom muaj tus zoo no, tus no yog nyuj nplog no na. Zoo tus nyuj kub plim thaum ub tus no. Maum nyuj loj na, tus no tsis yog maum nyuj me na. Saib no na, tuaj saib hnub no, saib hauv fev ces pom ne.